ביולי 2016 טסתי לפריז להיפגש עם רודה. בבוקר הראשון בעיר הלכתי לפר לשז להניח אבן לכבודם ולזכרם של מתנדבי הבריגדות הבינלאומיות, של לוחמי ה-FTP-MOE, המחתרת האנטי-נאצית שהורכבה בעיקר ממהגרים ובני מהגרים, וכמובן אצל אנשי הקומונה הפריזאית. אם הייתי יודע אז שגם יהודית קלמן, אמא של רודה, קבורה שם, הייתי מניח אבן גם על המצבה שלה. Ma mère est née au début du siècle, exactement un 25 décembre 1905, dans les Carpates. C'est un très beau pays d'immenses forêts. Et son père était forestier, c'est-à-dire qu'il exploitait le bois de ses forêts, et avec ses bûcherons, il les mettait en troncs, et ces troncs descendaient en train de bois sur les cours d'eau jusque dans la vallée. Son père était, on peut dire, riche, aisé, et son père ne voulait pas s'en séparer, et donc elle a eu des précepteurs. Et sa langue, surtout en allemand, c'était encore l'Empire austro-hongrois. Et donc, elle a beaucoup étudié l'allemand, mais également l'hébreu, le yiddish probablement aussi. Hein. Les Carpates, c'est un très beau pays. Ma mère a beaucoup aimé son pays, mais je crois qu'elle s'y est beaucoup ennuyée. Et les idées nouvelles, à savoir partir en Palestine, etc., un peu de socialisme, etc. Et puis, donc elle est partie, ensuite, avec tout ce groupe de jeunes gens, ils sont partis en Palestine. Et ça, elle m'a dit que c'était la meilleure époque de sa vie. Elle a été très très heureuse en Palestine. Et pourtant, c'était assez dur. Mais bon, c'était une femme très robuste à l'époque. Elle a fait de l'agriculture, elle a participé à l'assèchement de marais, et d'ailleurs elle a attrapé le choléra là-bas. Elle a également fait des travaux de maçonnerie. דואר היום, 19 באוקטובר 1932. 9 חודשים מאסר וגירוש מן הארץ לקומוניסטית מסיתה. יהודית קלמן, קומוניסטית ידועה, הועמדה אתמול לדין לפני השופטים פלנקט ומג'יד עבדול-האדי. הקומוניסטית הזאת נתפסה על ידי שוטר בחשכת הליל כשפיזרה כרוזים מסיתים בשכונת מקור ברוך, ירושלים. יהודית קלמן נודתה כי אומנם הפיצה את הכרוזים, אולם טענה שאין אלה מכילים שום תוכן הסתה.